Odoleske, phralalen, sar nakhena o berša, sar nakhena o divesa, o muslimani tano ki sekiracija. Soske? Ačhal odoleske so setinela pe ko lafi e pejgambereskere alejhi selam: Nane te cidel pe toro pro taro mejdani e pučinaskoro. Koj sekoj jekh amendar mora te tergjol anglal ko Allah, duri pejgamberija. Mora te del dževapi ačhal pere delija. Po kova i tano testi, kola i tano pučiba, prvo so ka pučel tu toro dživdipe ko so nakhavgja. Toro ternipe ko so koristingja. Ačhoven samo ko akava duj delija. Dali amen spremna sijam dževapi ko ka arakha amen e Allaheske so kergjam taro amaro dživdipe? O terne so kerge tar poro dživdipe, so trago mukle tar poro dživdipe. Za ilustracija samo, phralalen, Imam Nevevi. Akava Imam Nevevi tano jekh taro bare naučnikija ko šafijsko mezhebi. Akava Imam Nevevi dživdingja samo 44 berš. Ama na ko dživdingja telesno 44 berš. Ov tano dživdo maškar amende dži ko jomul kijame, a pučlja but sar tano dživdo. Nane džamija ko sveto ajve, phralalen, ko rafti e mektepakeri, te na arakhe, em poznato i tano, Erbeun Nevevije. O 40 hadisija taro Nevevi. Prvo lil so sikljon o hodžalarija, koga sikljon o hodžalukoske, prvo lil ki hadiska nauka sikljon o Rijadu Salihin. Poznato i tano, skoro sekase isi tumen ko tumare domašna mektebe. Po isto akava manuš pišingja, Imam Nevevi. Najbari hadisko zbirka Imam Muslim, najpoznato šerhi, komentari so kergja akale zbirkake, tano Imam Nevevi. Dali primetinaja, phralalen, harica berš dživdingja,